tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 1. mail. Tallinna linnahall sai rohelise tule. Euroopa Komisjon otsustas, et nii linn kui ka riik võivad selle renoveerimist toetada. Kuidas saab logistikarobot hakkama ruumis, kus kõik pidevalt muutub? Vastus on lihtne, tal tuleb ka ise nutikamaks saada. Kas katlamaja saab üldse ilma inimeseta hakkama? Paari aasta pärast saab küll. Ülemiste katlamaja renoveeritakse automaatselt kaugjuhitavaks. Alustame! Tallinna linnavalitsuse ettevõtlusdirektoriks valiti avalikul konkurssil Mart Luik, kes alustab tööd 24. mail. Strateegiakeskus ettevõtlusteenistust juhtimasuv Mart Luik peab kõige olulisemateks ülesanneteks Tallinna kujundamist juhtivaks digipealinnaks, linnaga seotud ettevõtete järelvalvet, dialoogi eraettevõtetega ja alustavate ettevõtete toetamist ning ringmajanduse viimist Põhjamaade pealinnaga võrreldavale tasemele. Esmaülesandeks peab Luik turismimajanduse taaskäivitamist. Luik lahkub Tallinna linnavolikogust, kus ta töötas volikogu aseesimehe ja Isamaa fraktsiooni juhina. Direktori ametikohale kandideeris kokku 39 inimest. Tallinna linn läheb edasi linnahalli renoveerimisega. Euroopa Komisjonilt oodati 3 aastat riigiabi luba, kuid nüüd on selge, et nii linn kui ka riik saavad investeerida linnahalli renoveerimisse. Samas jätkatakse otsinguid ka võimalike partnerite leidmiseks erasektorist. Linnahall on täna üsna armetus olukorras, kuid lootus see korda teha on praegu suurem kui kunagi varem. Nimelt on nüüd olemas Euroopa Komisjoni poolt riigiabi luba ning Tallinna linna eesmärk on linnahall igal juhul korda teha. Veel aasta tagasi löödi käed Tallinkiga, kuid täna läheb Tallinna linn esialgse plaanikohaselt linnahalli taastamisega üksi edasi. Me tegelesime paralleelselt kahe suunaga. Kahjuks pandeemia ja kriis ei annud meile võimaluse realiseerida koostööprojekti Tallinkiga, aga nüüd me saame operatiivselt tegeleda nii projekteerimise lähtülesanne ettevalmistamisega, kui ka tegeleda turu-uuringuga. Paralleelselt viiakse ka läbi ka turu-uuringud võimalike partnerite leidmiseks erasektorist. See annaks võimaluse optimeerida linna kulusid ajal, mil laua peal on ka Tallinna haigla projekt. Linnahalli kõrval asuv Tallinna sadam toetab väga linnahalli korda tegemist. Äripartnerlusest ise aga huvitatud ei ole. Hetkel ei ole me sellist otsust vastu võtnud, et pigem meie keskendume vanasadamaala arendamisele ja loodame, et linnahall saab siis korda. Esialgne analüüs näitab, et linnahalli korda tegemine läheb maksma 120 miljonit eurot. Riigi eelarvestrateegiast on ette nähtud 40 miljonit eurot, samuti saab linn soodsatel tingimustel laenu võtta. Külvart lubab, et rahalises plaanis ei ole selle projekti realiseerimine küsimärk. Me oleme sellega arvestanud ja selle projektiga me igal juhul liigume edasi, isegi kui me ei leia partneri erasektorist. Aga me ikkagi sellega tegeleme, sest me soovime leida linnale täiendava resurssi. Linnahalli kontserdisaal on plaanis renoveerida originaali lähedaselt. Jäähalli asemele peaks tulema kaasaegne konverentsikeskus. Tallinna päevaks ehk linna sünnipäevaks istutatakse avaliku linnaruumi juurde 10 000 püsi- ja suvelillede taimi. Tallinna päeval 15. mail on istutustöödele kaasatud ka linlased ning mulda jõuab 4020 liigirikkust soodustavad taime. Tänavuse kujunduskontseptsiooni tervistavad lilled eesmärgiks ongi turgutada raskel ajal positiivselt nii linnakodanike kui ka külaliste emotsioone. Ühtekokku istutatakse tänavu linnaruumi 6200 püsilille ja 47442 suvelille. Tallinnasse tuleb 16 peenart, 312 lillevaasi ning 25 lillepüramiidi. Võrreldes eelmise aastaga on lilli linnaruumis üle poole rohkem, 23 kohasemel 50 asukohas. Suve- ja püsililledele kulub linna eelarvest 543 000 eurot. Piirangud küll levenesid, kuid nakatumisoht on endiselt suur. Üle-eestiline nakatumiskordaja on taas tõusma hakanud. Ööpäevaga tuvastati koronaviirus 430 inimesel. Selleks, et suvi saaks tulla normaalne, kutsub Tallinna linnapea inimes üles endiselt kõiki ennetusmeetmeid rakendama.
Viimase ööpäeva jooksul lisandus enim nakatumisi just Harjumaale, 162 nendest Tallinnasse. Nädala alguses leevendati piiranguid, kuid ebastabiilne olukord ei ole veel kuhugile kadunud. Kui mullu samal ajal võis nakatumisnumbreid lugeda üles kahe käe sõrmedel, siis hetkel on sellise tulemuseni veel pikk maa minna. Mul on küll tunne, et sel suvel nii hästi meil ei lähe. Võib-olla ka sellepärast, et see pole ka otseselt eesmärgiks võetud teda päris nulli saada ja paratamatult inimesed liiguvad, kui Eestist saaksime nulli, siis toodaks kusagilt majalt sisse. Aga samas oleks ju vaja, et see tase püsiks selline nii-öelda hallatav. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart sooviks lähtuda analüüsidest ja prognoosidest, mida teadlased on andnud. Ta leiab, et inimesed vajavad küll positiivseid signaale, kuid rõhutab, et hetkel on oluline teha kõik selleks, et piirangud ei tuleks tagasi. Meie suhtumine peab jääma väga ettevaatlikuks. Me ei saa lähtuda sellest, et nüüd probleem on lahendatud, ohtu ei ole ja saab normaalset elu elada. Kahjuks see elu jätkuvalt ei ole normaalne. Nädala algus, mille avati kaubanduskeskused ning väliterrassid, meelitas massiliselt rahvast kohale. Sellegi poolest suhtub üks osa inimestest piirangute leevendamisse pigem ettevaatlikult. Nüüd, kui saab jälle kaubanduskeskuses vabalt käia, et no, kas haarate võimalusest kinni? Suur asi muidugi. Saab vähemalt natuke ringi liikuda. Ei, kohe ei torma. Jah, jah. Võtame rahulikult. No mina arvan ikka, et võimaluse piires eemal hoida. Ainult siis, kui on väga vaja siis minna. No me ikka jah, hoiame maskid peas ja niimoodi, et ikka, et jah, et päris nüüd hulluks ei lähe. Kindlasti paneks südamele, et see, et piirangud on leevenenud, ei tähenda, et nakkusoht on möödas, et kaugeltki mitte, et see nakkusoht on tegelikult üsna suur veel olemas. Kõik need nõuded, millest me oleme tegelikult väga väsinud, distants, maskid, loobumine üritustest, see kõik on praegu jätkuvalt väga tähtis. Tallinna soojus uuendab täielikult bussijaama lähedal asuva Ülemiste katlamaja. See maja on ise pea 60 aastat vana ja katlad lähenevad 50-le. Ülemiste katlamaja on nii-öelda tagavara soojusandja, mis pannakse tööle, kui on väga külmad ilmad. Ülemistele kunagised tselluloositehase kõrvale bussijaama lähedal ehitati katlamaja 1962. aastal. Nii maja kui katlad on praeguseks juba ajast ja arust ning selle tööle ei saanud enam kindel olla. Tallinna soojus kinnitas investeeringu suurusjärgus 8,5 miljonit ja järgmise 3 aasta jooksul renoveeritakse nii katlamajad kui ka korsten. Siin on väga palju vaja raha panustada selleks, et see muutuks kindlasti keskkonnasõbralikumaks, kokkuhoidlikumaks ja mis kokkuvõttes tähendab ka seda, et kõigi tarbijate jaoks soodsamaks, sest et meie kaugkütte võrgus on ju üle 160 000 majapidamise ja ma usun, et see on meie kõigi jaoks väga olulise ja märgilise tähendusega investeering. Siin uuendatakse nii katlad kui korsten ja vahetatakse välja vana jaotusseade. Lõpuks saab katlamaja juhtida kaugelt, sest soojatootmine tehakse kaugjuhitavaks. Muutub siin see siis, et siis pärast siin enam pole inimesi vaja, selle juhtimine hakkab toimuma kaug teel ja lähevad Mustamäele juhtimiskeskusesse, lähevad need inimesed tööle. Nii et sellest tuleb üks kaasaegne asi ja kui ta 50 aastat on töödanud, loodame siis järgmised 50 aastat ka töödata, kui me selle investeeringu teeme. Muidu võib juhtuda nii, et on väga külm talv või on täiendavad soojust vaja ja katlamaja tööle ei lähe lihtsalt, et ta on nii amortiseerunud katlad ja mehanismid, nii et noh, sellepärast me teeme seda. Tallinna soojuse kaugkütte võrgus on üle 4000 soojustarbiva hoone. Ülemiste katlamajas toodetud soojust saab edastada Tondist kuni Kadrioruni ning Balti jaamast kuni Lasnamäe Maardu piirkonnani. Aastast 2002 on tervikvara antud 30-aastase lepinguga rendile ja opereerimisele aktsiaseltsile Utilitas Tallinn. Tartu maanteel lennujaama ja linnapiiri vahelisel lõigul vahetatakse 14. maist kuni 4. juunini tänavavalgustust. Ehituse tõttu suletakse nimetatud lõigul üks sõidurada. Linnast väljuval suunal on rada suletud 14. kuni 23. maini ja kesklinna suunal 24. maist kuni 4. juuni tööpäeva lõpuni.
teepoolel, kus käivad ehitustööd, jääb liiklusel avatuks vähemalt üks sõidurada ja teisel teepoolel vähemalt kaks sõidurada. Vanad naatriumvalgustid asendatakse uute LED-valgustite vastu. Tallinn on võtnud eesmärgiks järgmise kümnendi jooksul vahetada kõik naatriumvalgustid energiasäästlikumate ja keskkonnasõbralikumate LED-valgustite vastu. Hinnanguliselt annab iga valgusti uuendamine energiasäästu ligikaudu 570 kilovatt-tundi aasta kohta. Tallinnas on 64 000 tänavavalgustit, millest 14 000 on LED-valgustid. Tallinna Tehnikaülikool koostöös Kulinaaria OÜ-ga tutvustas logistikaroboti Boxbot uusversiooni ja selle digitaalsed kaksikut. 2019. aastal ilmavalgust näinud TalTechi logistikarobotist on valminud uus ja veelgi nutikam versioon. Ladudes ja tehastes kaupu autonoomselt liigutama disainitud mobiilne robot on senisest nüüd suurema kandevõimega ning varustatud parema tehnikaga. TalTechi ja Kulinaaria OÜ koostöös loodud ja iga päev üha enam edasi arenev masin suudab orienteeruda ka muutuvas ruumis, just nagu tehased ja laod, kus liiguvad inimesed, masinad ja vahetub kaupade asukoht. Eesmärgiks on viia kõige lihtsam majasisene töö inimeste käest masinate kätte. Me näeme selles võimalust, et meil sellise lihtsa töö jaoks, ehk siis mitte eriti keerulisi protseduure vajava logistika, siselogistika jaoks väheneks inimtööjõu eksimuste hulk ja sellest tulenev võib-olla mingid probleemid, mis ei sobiks nagu toidutööstusele või vähendaks need. Kõige olulisem uuendus on aga mobiilse roboti digitaalne kaksik. Kui masin peaks mingil põhjusel hätta jääma või on vaja see näiteks teise kohta liigutada, saab uuel versioonil sisuliselt kus tahes maailma punktist juhtimise üle võtta ja masinat suunata kas nutitelefoniga, tahvelarvutiga või lausa virtuaalreaalsuses. Me saame inseneri tasemel minna robotisse sisse, teha programmis muudatusi, samuti ka tööstusjuhi tasandil saame vaadata, et milline on siis roboti efektiivsus ja kuidas ta siis haakub muude tööde tegemistega nii inimeste kui teiste robotite tasandil. Sisuliselt on logistikarobot nagu väike lao tõstuk. Uus versioon tõstab korraga kuni 100 kilogrammi kaupa. Ette nähtud punktist A sõidab Boxbot töötajate poolt valmis pandud raami alla, tõstab selle üles koos vajaliku toormaterjali või valmis toodetega ning viib iseseisvalt punkti B. Kindlasti võime arvestada, et üks robot töötades 24/7 on kordades efektiivsem kui inimtööjõud. Ilmaennustus lubab järgnevateks päevadeks Tallinnas vihma ja mõnd soojakraadi. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja võib sadada vihma. Õhutemperatuur on 2-3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning ajuti sajab ka vihma. Õhusooja on 6-9 kraadi. Reedöösel on pilvesilm, ajuti sajab ka vihma. Õhutemperatuur on 3-4 kraadi. Päeval on pilvesilm ja ajuti sajab vihma, kuid õhtupoolikul sadu ja pilved hõrenevad. Sooja on 6-9 kraadi. Laupäeva öösel on pilves üksikute selgimistega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Uued teemad on juba taas teie ees homme õhtul kell 18.45. Ilusat õhtut!